Bismillahirrahmanirrahim. Buat Anda yang berada di kota Banjarnegara, Jawa Tengah, dan saat ini sedang mencari madu batuk, pilek, dan masuk angin, atau sedang mencari keagenan atau ingin menjadi distributor untuk produk madu batuk, pilek, dan masuk angin, kami dari Siva Naturindo mempersembahkan sebuah produk herbal alami dengan brand madu Baspil yang mempunyai berbagai manfaat, di antara lainnya adalah untuk meredakan batuk, pilek, dan influenza, membantu mengencerkan dahak atau ekspektoran, meredakan masuk angin dan menghangatkan badan, dan berbagai manfaat yang lainnya yang bisa Anda langsung cek di layar monitor ataupun layar handphone Anda. Untuk madu Baspil mempunyai komposisi antara lain adalah madu murni, jahe, kencur, kunir, kayu manis, dan kapulaga, serta daun sirih dan bahan-bahan pendukung lainnya. Untuk izinnya telah memiliki izin dengan POM TR nomor 203604721, sehingga Anda tidak perlu ragu ataupun risau untuk mengkonsumsi atau mengedarkan madu Baspil ini. Madu Baspil juga memiliki berat kurang lebihnya adalah 280 gram. Buat Anda yang ingin order ataupun ingin menjadi distributor, subdistributor, ataupun agen, kami sedang membuka peluang ini sehingga Anda bisa mendapatkan suatu produk yang telah memiliki banyak testimoni. Bisa Anda cek testimoninya di channel Telegram kami yang beralamat di t.mi/marketingsivanaturindo. Atau jika Anda ingin informasi lebih lanjut tentang keagenan, order, ataupun ingin menjual kembali, bisa kontak kami di nomor WhatsApp atau bisa telepon langsung ke 081 2280 17238. Semoga kita bisa bekerja sama dan bermanfaat bagi sesama. Semoga informasi ini bermanfaat juga buat Anda. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.